manangtang dahil tag-ordina kay ingon si mama pulihan kay magsugod na kuno pangadji ati o. Lah, sa tuy patron ani ma? Dajong. Magsugod na pangadji ang patron sa dajong. Karong mipor ta kani kay murag dugay naman jud nga. Wa ma pulihan. Mo nang atong pulihan. Muna si Tamboki, guys. Magpaginoy diha. Ikaw nariday? Sige. Nariday ba? Oh. Kay di pa mani maoy bag sa gani nga mo. Bilat kuan kay di pa mani maoy bagong puso. Tang pata. Ginaday. Ko og pangortina, tao og ortina. Arang igangan na jud wa pa koy ligo. Mauna na siya ang akong gipuli nga cortina. Na kung pamilo guys, mauna na siya ang uban wa pa mapilo kay wa pa mauga kay gahapon ming uwan man ug kalit pagkaudto. So gihay-hay ra na sa purok mao ra ni ang nahuman nauga pa.